Selamat berjumpa lagi teman-teman sekalian dengan saya Iko Mang Arina. Kali ini saya ingin membahas tentang satu gejala penyakit yang seringkali dianggap sebagai suatu penyakit. Nah, ini adalah tanda atau gejala suatu penyakit yang umumnya berkaitan dengan gangguan pada sistem pernapasan. Akan tetapi bisa juga ada gangguan pada sistem pencernaan atau pada sistem jantung dan pembuluh darah. Nah, itulah yang sering dikeluhkan orang, yaitu batuk. Nah, batuk ini sebenarnya bukan penyakit, dia hanyalah gejala penyakit atau suatu mekanisme tubuh yang bertujuan untuk membebaskan saluran pernapasan agar pernapasan tidak terganggu, selalu normal. Namun sebelum itu saya mengimbau teman-teman yang belum like, belum share, belum subscribe channel saya, mari kita like, share, dan subscribe supaya channel saya ini bisa berkembang dan banyak bermanfaat bagi masyarakat di mana saja. Teman-teman sekalian, sebelum kita berbicara mengenai batuk, saya ingin membahas apa sebenarnya arti daripada batuk. Ya. Menurut buku fisiologi manusia yang saya pegang ini, batuk itu adalah suatu fenomena atau tanda adanya suatu yang menghambat lancarnya jalan pernapasan, adanya satu benda asing, ada cairan mungkin, ada partikel debu mungkin, atau mungkin ada gas yang mengiritasi tenggorokan atau saluran napas, dan tubuh kita berespon dengan cepat untuk membersihkan saluran napas itu dengan mekanisme batuk. Jadi batuk itu semestinya tidak, dalam tanda kutip, tidak dihilangkan atau tidak ditekan, ya, karena batuk itu diperlukan oleh tubuh kita untuk membersihkan saluran napas agar kita bisa bernapas dengan bebas. Karena kalau tidak bisa bernapas dalam hitungan detik, menit, tubuh kita akan terancam dengan kematian. Nah, contohnya kalau kita kesedak atau keselak, atau kita sedang makan lalu sedikit saja makanan itu menyeberang melewati saluran napas, baru bagian ujung saja langsung terjadi refleks batuk. Mungkin sengaja atau tidak sengaja kita pasti akan batuk untuk membersihkan, untuk membebaskan saluran napas itu dari sumbatan. Oleh karena itu, teman-teman sekalian, kalau batuk jangan dulu buru-buru untuk menghilangkan batuk. Mari kita cari tahu penyebabnya. Nah, akan kita bahas lagi selanjutnya. Teman-teman sekalian, batuk itu seperti saya katakan tadi, adalah gejala, ya, atau tanda adanya ancaman pada saluran pernapasan terhadap lancarnya pernapasan. Nah, kalau Anda batuk, maka penting sekali untuk mengetahui penyebab daripada batuk.
sebelum itu kita bahas dulu, ada berbagai macam batuk, ya. Nah, di dalam dunia medis, batuk itu sering dikelompokkan menjadi batuk yang kering. Artinya, pada saat batuk itu tidak mengeluarkan cairan atau lendir, ya, atau eksudat atau produk-produk daripada akibat infeksi saluran napas. Batuknya kering. Kadang-kadang batuknya seperti kedengaran anjing menggonggong. Nah, ada juga batuk yang basah. Batuk yang basah itu biasanya terjadi sumbatan atau terjadi penumpukan cairan lendir pada saluran napas. Bisa saja lendir biasa, bisa saja lendir yang sudah bercampur dengan nanah akibat adanya infeksi. Nah, batuk yang basah ini biasanya berhubungan dengan infeksi saluran pernapasan oleh karena bakteri, ya, oleh karena bakteri. Tapi kalau batuk yang kering yang berkaitan dengan infeksi saluran napas itu biasanya karena virus, ya. Tetapi lama-kelamaan juga kalau tidak disembuhkan infeksinya, lama-kelamaan akan menjadi batuk yang basah karena saluran pernapasan kita memproduksi cairan atau lendir untuk membersihkan saluran pernapasan. Teman-teman sekalian, penyebab daripada batuk seperti yang saya katakan tadi, yang paling sering itu adalah karena adanya benda asing yang dengan tiba-tiba atau secara kronik, secara perlahan-lahan mengancam saluran pernapasan. Kalau misalnya karena tiba-tiba itu biasa karena kesedek ya, keselak atau tersedak makanan, itu otomatis kita pasti akan batuk sampai saluran napas kita bersih, maka batuk itu akan berhenti. Nah, penyebab yang umum lainnya dari saluran pernapasan itu adalah adanya alergi. Alergi itu mungkin saja ada debu atau sari bunga yang terhirup ke dalam saluran napas, baru sampai di hidung, maka itu akan menimbulkan reaksi alergi. Nah, reaksi alergi itu artinya tubuh itu menolak partikel itu, sehingga timbullah suatu upaya untuk mengeluarkan yang namanya bersin atau batuk. Ada lagi penyebab lainnya adalah karena infeksi, ya. Infeksi saluran pernapasan bagian atas itu awalnya adalah biasanya karena flu, pilek, ya, influenza, itu infeksi virus. Itu biasanya belum batuk berlendir. Tapi karena tidak diobati dengan baik, infeksi virus itu menyebar ke dalam saluran pernapasan bagian bawah, menjadilah bronkitis. Nah, pada saat terjadi bronkitis itu, tubuh kita mengeluarkan banyak lendir karena dia berusaha untuk mengeluarkan nanah atau bakteri yang mati, ya. Maka akan terjadi batuk yang basah atau batuk berlendir. Nah, itu berkaitan dengan infeksi. Tapi kalau ada seseorang yang mengalami penyakit jantung yang namanya payah jantung, karena cairan darah di jantung itu tidak berjalan dengan lancar, maka cairan darah itu balik ke saluran, ke paru-paru. Kemudian dari paru-paru
karena tingginya tekanan pada jantung, sehingga dari paru-paru dia akan merembes ke saluran napas cairan itu. Nah, itu akan menimbulkan batuk juga. Ya, batuknya juga basah ya, karena adanya cairan yang berlebihan dalam paru-paru. Kalau misalnya ada yang mengalami kanker paru-paru, itu juga akan menimbulkan batuk yang sangat berkepanjangan. Karena apa? Karena di dalam saluran napas itu ada banyak racun, toksin yang harus dibersihkan, sehingga tubuh kita selalu akan batuk. Nah, saya ingatkan lagi, kalau Anda batuk, itu artinya tubuh kita sedang membersihkan saluran pernapasan dari ancaman sumbatan oleh debu atau cairan atau oleh nanah. Nah, ada lagi batuk yang seringkali terjadi, batuk disebabkan oleh panas dalam. Oke, baiklah teman-temanku sekalian, kita lanjutkan pembahasan kita mengenai batuk. Salah satu penyebab batuk yang paling lumrah, yang paling banyak terjadi adalah batuk karena panas dalam. Saya sendiri pernah mengalami hal itu ketika saya masih mengkonsumsi makanan-makanan yang sembarangan ya. Ketika itu masih kuliah ya. Saya menganggap bahwa makanan yang berkualitas itu makanan yang enak, yang manis, yang digoreng, yang berasal dari hewan, daging, ikan, telur. Pokoknya makanan itu sembarangan lah. Nah, rupanya pencernaan itu tidak sempurna ya. Sehingga menyisakan banyak sekali adanya sampah di dalam perut yang menyebabkan gas ya. Ketika sampah menumpuk dalam perut karena makanan tidak dicerna dengan baik atau karena ada zat-zat tertentu, maka gas itu terbentuk, dan gas itu akan mencari kesempatan keluar. Karena gas itu mencari tempat ke atas, dia akan menyerang ke atas, menyerang ke lambung, menyerang ke tenggorokan. Tenggorokan terasa terbakar, terasa panas, dan menyerang kerongkongan, menyerang mulut, sehingga timbullah fenomena panas dalam, yaitu sakit tenggorokan, batuk, bibir pecah-pecah, dan sariawan. Bapak Ibu sekalian, ketika itu saya tidak paham ya, bahwa hal ini disebabkan karena panas dalam. Setelah lama-lama saya mempelajari ilmu penyakit, bahwa salah satu penyebab utama daripada batuk itu adalah panas dalam. Dan suatu saat saya batuk sampai 3 bulan non-stop. Setiap kali berkeringat batuk. Dan saya sudah mengobati batuk ini dengan berbagai macam obat, antibiotik, anti batuk, obat tradisional. Ternyata tidak juga bisa mengurangi batuknya. Sangat tersiksa. Sampai suatu saat saya jenuh, saya mencari metode pengobatan di internet. Maka ketemulah dengan teori bahwa panas dalam panas dalam itu akan menyebabkan batuk yang berkepanjangan. Selama panas dalamnya tidak sembuh, maka batuk itu juga tidak akan sembuh. Nah, setelah saya belajar, semakin banyak saya belajar, ternyata saya dapat kuncinya, bahwa ketika kita mengkonsumsi makanan-makanan yang banyak gasnya, maka mudah sekali kita akan mengalami panas dalam. Baiklah teman-teman, akan saya jelaskan bahwa batuk karena panas dalam sangat mudah diobati dengan pertama, mengendalikan makanan. Kurangi makanan yang bergoreng, tidak minum makanan yang manis, tidak meminum minuman makanan yang terlalu dingin atau es, atau makanan-makanan yang banyak mengandung
penyedap atau pewarna. Tapi itu tentu saja sulit untuk dikendalikan di zaman sekarang ini ya. Ketika Anda harus keluar kota, ketika Anda harus pergi ke restoran, mana mungkin menghindari makanan yang berpenyedap, berpewarna. Ada satu trik yang saya sudah buktikan, yaitu dengan mengkonsumsi pisang bakar. Ya teman-teman sekalian, mungkin Anda sedang mengalami batuk atau pernah mengalami batuk. Kalau batuk itu bukan disebabkan karena penyakit-penyakit berat seperti karena kanker, karena penyakit jantung, atau karena infeksi-infeksi berat seperti bakteri TBC atau karena bronkopneumonia. Itu jarang sih terjadi. Tapi paling sering batuk itu disebabkan karena fenomena panas dalam ya. Ada satu trik yang ingin saya bagi kepada Anda, bagaimana mengatasi batuk, bagaimana bukan menghilangkan ya, bagaimana meringankan proses terjadinya batuk. Oke. Yang tadi saya katakan, kalau Anda konsumsi pisang bakar itu akan sangat membantu karena pisang bakar itu akan menghilangkan panas dalam ya. Tapi ada trik satu dari terapi akupressure untuk mengendalikan batuk. Oke. Mari kita lihat ini. Ya. Nah, jadi ini bisa Anda lakukan di tangan atau di kaki. Karena ini sekarang saya tunjukkan di tangan ya. Oke. Di tangan ini adalah refleksi tenggorokan ya. Ini. Jadi kalau Anda mengalami batuk, pasti tenggorokan yang teriritasi. Maka kita harus melakukan pemijatan pada titik tenggorokan sini ya. Oke, ini. Tekan titik ini sampai paling kurang 30 kali, maksimal 60 kali. Kalau Anda mengalami iritasi pada tenggorokan akibat batuk, pasti itu akan sangat sakit ya. Oke. Baik. Kemudian selanjutnya ini. Ini adalah refleksi daripada saluran napas atau hidung ya. Hidung ya. Kalau Anda batuk mungkin karena flu atau pilek, hidung Anda akan meradang. Untuk mengurangi peradangan pada hidung, Anda bisa memijatnya seperti ini ya. Bisa karena influenza, bisa karena rinitis, karena alergi debu mungkin, atau alergi udara, hidung Anda mengalami peradangan ya. Oke, kalau seandainya batuknya itu sudah menyerang lebih ke dalam ke saluran napas, maka kita perlu memijat wilayah ini. Ini wilayah paru-paru ya, paru-paru dan bronkus. Caranya seperti ini. Nah. Oke. Nah, tapi kalau batuknya karena panas dalam, karena adanya gas di dalam perut, maka kita harus menekan ini. Ini wilayah perut ya. Kita tekan saja seperti ini, hitungan kalau paling banyak 60 kali, paling kurang 30 kali. Ini akan sangat membantu tubuh mengeluarkan gas di dalam perut. Kalau gasnya itu keluar, maka iritasi pada tenggorokan pasti akan berkurang. Otomatis batuknya akan sembuh secara perlahan-lahan. Ini bisa dilakukan tangan kiri, bisa dilakukan tangan kanan. Nah, kalau Anda ada bantuan orang lain yang bisa memijat, akan lebih baik kalau dipijat di kaki. Oke, teman-teman sekalian, itu adalah teknik akupressure untuk membantu mengurangi atau meringankan batuk. Tentu saja Anda tetap harus memeriksakan diri apabila dalam 3 hari batuk Anda tidak kunjung berhenti, atau bahkan 2 minggu batuk berturut-turut. Apalagi kalau disertai dengan demam atau berkeringat di malam hari. Itu kemungkinan adalah infeksi bakteri, misalnya ada TBC atau tuberkulosa pada paru-paru. Jadi sebelum batuk itu lebih parah, Anda bisa melakukan
teknik itu. Siapa tahu batuknya hanya karena flu, hanya karena panas dalam, hanya karena alergi, itu sangat bisa membantu. Sekali lagi, kalau batuknya berlanjut, segeralah berkonsultasi dengan dokter yang akan merawat Anda dengan pengobatan-pengobatan yang lebih lanjut. Teman-teman yang mungkin berada jauh dari tenaga kesehatan atau berada jauh dari dokter atau perawat, apabila Anda batuk, selain Anda melakukan pijat akupresur seperti yang saya tunjukkan tadi, Anda bisa meringankan batuk Anda dengan ramuan-ramuan berikut ini ya. Nah, untuk mengurangi batuk, Anda bisa mengambil jeruk nipis sebelah atau 1 biji, diperas, kemudian masukkan ke dalam 1 gelas air hangat. Anda boleh mencampurkannya sedikit madu. Kalau tidak ada madu, tidak apa-apa. Tapi kalau ada jahe, jahenya direbus dulu dengan air 1 gelas. Setelah mendidih, barulah dimasukkan jeruk nipis. Lalu dihangatkan, setelah hangat, diamkan, setelah hangat, boleh masukkan madu. Itu dikonsumsi. Boleh berapa kali sehari? 3 kali boleh, 5 kali pun boleh ya. Terus ada lagi ramuan lainnya. Kalau batuknya itu bernanah atau berwarna kuning, itu artinya ada infeksi ya. Untuk batuk karena infeksi, Anda perlu membuat ramuan yang lebih lengkap ya. Ambillah segenggam rumput patikan kebo. Nah, rumput patikan kebo nanti silakan di browsing di internet. Kemudian dibersihkan, dipotong-potong dengan pisau stainless. Kemudian siapkan lagi 7 iris kunyit dapur. Ya, 1 irisnya kira-kira seperempat senti lah. Kemudian 3 biji asam jawa. 3 biji asam jawa. Nah, kemudian itu direbus dengan air 1 liter. Setelah airnya mendidih, biarkanlah api kecil sampai air itu tersisa 2/3-nya. Setelah itu dimatikan apinya, lalu didiamkan sampai hangat-hangat, disaring. Anda boleh menambahkan madu atau sedikit gula merah ke dalamnya, lalu diminum untuk 1 hari. Jadi yang direbus tadi itu diminum untuk 3 kali sehari. Kalau itu karena infeksi, misalnya karena bronkitis, karena infeksi bakteri yang biasa ya, yang penting bukan TBC ya, nah, itu sangat efektif apabila Anda jauh dari tenaga kesehatan. Nah, demikianlah teman-teman sekalian, semoga bermanfaat apa yang saya jelaskan mengenai batuk dan cara penanganannya secara tradisional. Tapi perlu saya ingatkan lagi, kalau batuknya berkelanjutan lebih dari 3 hari, segeralah Anda berkonsultasi ke dokter yang terdekat atau ke puskesmas. Jangan lupa teman-teman di like, share, dan subscribe kalau Anda merasa video ini bermanfaat. Terima kasih atas perhatiannya. Sampai ketemu lagi. Wassalam.